Śląsk został podzielony. Niewielki, mały, południowo-wschodni fragment pozostał przy monarchii austriackiej. Całe księstwo cieszyńskie i duże fragmenty księstw opaskiego i karniowskiego. 84% terytorium ze stolicą we Wrocławiu dostało się pod panowanie Prus. No, ten konflikt trwał kilkadziesiąt lat, bo to jest 23 lata, no oczywiście nie przez cały czas. I Maria Teresa z trudem się pogodziła ze stratą Śląska. Śląsk stanowił jakby taką perłę w koronie Habsburgów, z tym, że po pokoju w Hubelsburgu w 1863 w zasadzie Austria już nie wracała do tematu rewindykacji Śląska, tak na serio, mimo licznych wojen prusko-austriackich, które się na przykład w XIX wieku też przetoczyły, prawda? Także można powiedzieć, że w 1842 roku ustalona granica stała się stabilna i ona, o czym też mało kto pamięta, w pewnych, i to sporych fragmentach jest obecnie granicą pomiędzy Rzeczypospolitą a Republiką Czeską. Także ma to taka granica o długim trwaniu, która się pojawiła w wieku XVIII. Nad tą granicą sytuacja historyczno-polityczna nie jest wcale prosta. W trójkącie trzech cesarzy na granicy Jaworzna, Mysłowic i Sosnowca stykały się trzy państwa zaborcze. Jakie? No właśnie, tu zaczynają się pierwsze problemy. Na początku były to Prusy, Cesarstwo Rosyjskie i Święte Cesarstwo Rzymskie Narodu Niemieckiego. Później były to Prusy, Cesarstwo Austriackie i Cesarstwo Rosyjskie. Jeszcze później było to Cesarstwo Austro-Węgierskie, Prusy i Cesarstwo Rosyjskie. A później było to Cesarstwo Niemieckie, Cesarstwo Austro-Węgierskie i Cesarstwo Rosyjskie. Skomplikowane? Oczywiście, stąd też nie należy się dziwić, że historia śląska jest w tym miejscu wyjątkowo zagmatwana. Przy takiej komplikacji łatwo o niejasności. W tym o pomyłkę, iż Śląsk jako część Rzeczypospolitej dostał się pod zabór pruski. Śląsk w tym momencie w żadnej części, tej swojej historycznej części, nie wchodził w skład Rzeczypospolitej, tylko był częścią albo Królestwa Prus od niedawna i często słyszymy, że Górny Śląsk był pod zaborem pruskim. No nie był, był częścią integralną Królestwa Prus, a że Prusy zdobyły ten Śląsk na Austrii, to jest już zupełnie inna sprawa. Jak bolesna i jak cenna musiała być ta prowincja dla Austrii, a osobliwie Marii Teresy, świadczy fakt, że cesarzowa, by ją odzyskać, sprzymierzyła się z odwiecznym wrogiem domu habsburskiego, a mianowicie z burbońską Francją. Słynne odwrócenie przymierzy, 1755 rok. I ówna pomoc francuskiego sprzymierzeńca wypowiedziała Prusom wojnę, rok później chcąc Śląsk odzyskać. Aczkolwiek Fryderyk II znalazł się wręcz na krawędzi katastrofy, zwłaszcza w 1757 roku, ostatecznie to jednak on wygrał batalię o Śląsk. Ślązacy przyjęli tę zmianę dość ambiwalentnie. Z jednej bowiem strony panowanie pruskie niosło rządy prawa, których, oddajmy sprawiedliwość, nie brakowało również pod berłem habsburskim. Niosły industrializację, postęp, ale co najmniej od połowy wieku XIX niosły także twardą, nieprzebierającą w środkach germanizację. Tutaj też mówimy zabór austriacki. Jest to prawidłowy termin, jeżeli używamy go w odniesieniu do Galicji, tak zwanej Galicji, czyli Małopolski historycznej, natomiast już nie do Śląska na przykład cieszyńskiego, bo Śląsk cieszyński, ale również pozostałe części Śląska, które pozostały przy monarchii Habsburgów, nie wchodziły w skład I Rzeczypospolitej. Śląsk cieszyński, którego część znajduje się obecnie w granicach państwa polskiego, był w koronie świętego Wacława, pod panowaniem oczywiście Habsburgów. Skąd więc wzięło się przekonanie, iż Śląsk był pod zaborem pruskim? Odpowiedzi należy szukać w latach 70. XIX wieku, a dokładniej u początku Kulturkampfu.
Sam Kulturkampf miał ze sprawą narodową polską stosunkowo niewiele wspólnego. Był raczej akcją wymierzoną przeciwko niezależności Kościoła katolickiego. Ale sprawnie wykorzystali go tak zwani agitatorzy wielkopolscy, którzy w tym momencie zaczęli usilnie przekonywać Górnoślązaków, iż tak naprawdę mieszkańcy Śląska są Polakami. I mają bardzo dużo wspólnego z mieszkańcami Wielkopolski, ponieważ mieszkają w jednym zaborze. Jakim? Oczywiście pruskim. Wybór ten traktowali jako swoisty rodzaj ucieczki od rzeczywistości. Państwo polskie w drugiej połowie XIX stulecia nie istniało. Stąd też Polska, której nie było, wydawała się wprost mitycznym ucieleśnieniem sprawiedliwości społecznej, ucieleśnieniem wszystkiego, co wzniosłe i co idealne. Trochę tak, jak ktoś, kto dzisiaj wyczaruje sobie w wirtualnej rzeczywistości obraz idealnego dziewczęcia. Tyle tylko, że wirtualny obraz nijak ma się do rzeczywistości. Ciągle jednak Prusy decydowały o Śląsku, co wśród osób uważających się za Polaków dodatkowo wzmagało poczucie krzywdy i powodowało twierdzenia o zaborze. Prusy były mocarstwem, mimo klęski w okresie wojen napoleońskich, to jednak Prusy rozdawały karty, a Austria raczej była w drugim szeregu na terenie już zresztą nieistniejącego Cesarstwa Rzymskiego, prawda? No, znamy wynik rywalizacji austriacko-pruskiej w postaci przegranej wojny 1966 roku i utworzenia Cesarstwa już niemieckiego pod hegemonią Prus, a z wyłączeniem Austrii. No po prostu Austria przegrała tą rywalizację o Śląsk i nie tylko o Śląsk. Sprawa nabrała rozpędu po I wojnie światowej. Agitatorom wielkopolskim udało się wówczas przekonać dużą część Górnoślązaków, iż tak naprawdę mieszkańcy Górnego Śląska są Polakami. Również Wojciech Korfanty, co oczywiste, sprawie polskiej sprzyjał. I tak w roku 1922, kiedy wschodnia część Górnego Śląska stała się częścią odrodzonej Rzeczypospolitej, nikomu już nie chciało poprawiać się zapisu, iż Śląsk był pod zaborem pruskim. Doszło tutaj do rozpalenia na bardzo dużą skalę emocji na tle narodowościowym. Co ciekawe, te emocje nie przebiegały w sposób prosty i jasny. One niejednokrotnie dzieliły całe rodziny. Później także bez skrupułów mówiono o pruskim zaborze Śląska. W latach realnego socjalizmu nikt nie poprawiał, bo tak naprawdę nie mógł poprawiać zapisu, iż Śląsk był pod zaborem pruskim. Wszystko, co pruskie i niemieckie, było z definicji złe. Nikomu więc nie zależało na tym, aby prostować błędy w podręcznikach do historii. Tak było aż do roku 1989. Ale i po okrągłym stole było do rozwiązania dużo więcej palących kwestii niż odkłamywanie historii Śląska. Dopiero teraz możemy o tym problemie otwarcie mówić. Górny Śląsk nigdy nie znajdował się pod zaborem ani pruskim. Jeśli mowa o zaborze pruskim, to już pretensje mogliby zgłaszać Czesi bądź Austriacy. Ani pod zaborem austriackim, gdyż w legalny sposób przeszedł pod panowanie najpierw Habsburgów. Śląsk Cieszyński pozostało pod ich panowaniem do 1918 roku. Potem, gdy idzie o pozostałą część Górnego Śląska, pod panowaniem Hohenzollernów. Oczywiście wybuch I wojny światowej, a przede wszystkim klęska Rzeszy Niemieckiej, upadek monarchii, postawiły przynależność Górnego Śląska w nowym, innym świetle, ale to jest już zupełnie inna historia. Historia Śląska w niezliczonej ilości przypadków była i jest przedmiotem gry politycznej. W przypadku tak zwanego zaboru Śląska przez Prusy potrzeba było prawie 140 lat, aby tę sprawę należycie wyjaśnić.